Itum non akai ke itum inglong aso atum along kerengji sungkrung khangjang lo. Lasi ilitum theklonglo state government tame Basundhara. Hala ta kopi pulo labangso scheme kevan nang. Adak a state along ta methang Okhomia atum ta amethang alongle patta kachepalongji aphan si laso scheme kachesemar mati. Ilitum ta jumesen lo amen kir ke. Tangte ilitum ke Sixth Schedule area, tribal area apotsi ladak ke keche kebe aphan ke longle ke patta kepi un-e di. Sita non kacheplang thu kopilo ma, ladak abang Karbi Anglong Autonomous Council tribal area alongsi non ke MAC atumsi longle patta keronji aphan alangtum klembom. Pulo tangte bisar alam Kopili homosti along sonson ke longle ahemphu mate longle patta keronji abang ke Pawan Kumar Rai lo ke. Pawan Kumar Rai jongsi longle patta ronlo tangte alangli komat aphan lo keronpo? Bihari keche kebe atum aphansi ronpo kadi. Di, lalote lake Sixth Schedule ke itum aphan ka-violate lo, lapen keklem ning aron abang ke alangtum klemkledetlo. Lasi nelitum Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan kipu angtung, jongsi longle patta ronji pulo tangte aron ateng pen lang pamera ronnoi pusi nelitum puji. Alanglitum non keklem abang ke kedotang longle patta along ta, halabangso longle patta along ta ako non fill up thusi ladak ta ako kaprek apatta ke-issue thu. Lapuson ta itum arjudun longlo. Nelitum rong asor pen arjulonglo. Lasi lake PWD atovar ason ra overlapping batai batai la bill kevang, poisa kevang lingtin kedroji aphan pu athak koidun lam koidun lam puke patta ke-issue long chokche. Once Teron asangho aphan si patta pilo putangte lake komane Hanse sangho, Rongpi sangho aphan ke dak ke pidunlo. Lake contract a PWD atovar asong ke labang keklem ponlo. Di, lasi laso abang ke nelitum totally condemn lo alanglitum, rat aphan kapamanghu, rat aphan kapajoklu pen alanglitum keklem pon. Lalo. Karbi Anglong Autonomous Tum MAC atum jongsi chapahemphu pon pulo tangte lake MAC atum ke bang cheronvekpo lake. Lapen non kedobom MAC atum an ke lake National Party along, BJP along. Haladak ke latum ke Sixth Schedule alam kaningjeji ke aphi alam lo, tribals atum aphan kacherai ke aphi alam lo, a vote bank konatlo, halasi latum ke chelangji. National Party atum ke a vote bank konatlo lasi kachelangji. Vote bank pulo tangte pini arni ke BJP a vote bank ke lake non-tribals atum an ke National Party a vote bank lo. Lasi la vote bank masi alangtum vote ta, voter noi, lapen patta noi, alanglitum kachipi aphansi bor-i ponpo. Lasi non ilitum langdunji, jongsi inut bak ache ke, keche kebe aphan patta alangtum ke-issue theklong pulo tangte lake totally Sixth Schedule ke kaphangho lo, Sixth Schedule aron karkan binong lo pusi nelitum jong-unpo. Labangso patta si keron ho. Komat amen pen lo lake do? Lake dak menang an dak alanglitum ketok pon do, labang blank copy, la blank copy si alanglitum ron aret lo. Ron aret lo, lapen mondol atum si dak ketok nangji, lapen SK atum si circle office along si dak ketok lam nangji, lapen ARO a seal do-i, a signature do-i, halahai abang avepinsi komane BJP a worker jongjong atum si ladak fill up yer lo, mane ke 5 bigha, mane ke 2 bigha, mane ke 4, mane 3, lasonsi tok ponbomlo. Karbi Anglong ke